Dira, bon, o braço.
dumediša mangaka ke dumediša baruti ba porofeta mmogo le setšhaba sa mogae ka moka a ke dumedišeng ba gešo ba ka mogae ba ga moganedi mmogo le bale ba ipitšang ba ga moyeng ke a batama re tlile mo re tlilo hlatswa dipheko tša tate mogolo jape re tlilo di tloša leswiswi mmogo le go boledišana le ba ka mogae le phekolo ya meropa ya ka mogae jale ka go dialo re tlo kgopela ba ka gae ba tle mo re thomeng mmereko wa rena wa letšatši ke kgopela dipheko ba mphe tšona ke kgopela legoga ba tle ba leale mo gomme maloko a ka mogae ba tle ka moki ba tsene mo re ko gore badimo ba re bileditšeng gobane ba re tsošitše re le kua ga matlala ba re romela gona mogae mo gore re tle re thuša ba ka mogae Yakani amasoja kalelenkano Yelenkano Kani amasoja kalelenkano Kalelenkani amasoja Yelenkani Yelenkani amasoja kalelenkano Kalelenkani amasoja Yelenkani Yelenkani amasoja kalelenkano Kalelenkani amasoja Usasa wasine kalelenkano Kalelenkani amasoja Usasa wasine kalelenkano mehleng re kgone go thoma mmereko ba šupetše gore ba dula buang ke nyaka ba ka mogae pele re berekane le ba ka mogae ge di fetša ditlobi tša dikgoro tše di tlileng ke kgopela ba ka gae ba botse gore e re ile meropeng re dula buang ba bee ka mokgwa maleba ke bona mo ba re go na le sekhwama se se sona mara fela ba re gone dipheko tše dingwe di sa lapilwe kae di dula kae kopo alright ya o tla di bea ga botse mo ga gona molato felo tše ke tša pudi e re e hlabile le go no šidi tšona mo
japi ka muka go ba tse dintse ke tsa o mongwe a se tsona ka moka tse dintse ke tsa ngwana ragadi o topile tse dingwe jalo o tlile tse gore ena a tsebe gore ke tse dife le tatopa gore tse di shortang ke tse dife o tse ke tsa gago kokotse ora o ile ara go tshwenya ke badimo wa tla wa topa ka mo ke tle ka tsela ke motswadi ya ka ka nna bese ke le ka malapeng tsa tla le ena ka mo bekeleng ka gona o tlile le pekutse kae o ba no rola ka shegwana se tse leng tsa gago tse o di tsebang ka mogare ga legapi le la khudu o tseba tse kae mo tse leng tsa gago ke tse di mo sa se ka moka ga tsona mara ke sa e hlatheng ke ela batamela magadi ga re nyake go dia poso ke sa e hlatheng ke le tse ka moka ke tsa gago tse gore mogekolo o tlile le mokotla o wena wa topa ka mola wa topa ye die tse bila ke tlo di tlile go le ye be ke topile di le gore di buša ka mola na ke e bona e gona ge le di buša ka mo šolola mo re bona papela mo ska ntlhakantšheletse go sotha e kgolo ya nkwe ke yone e seng gona ka mo le medimo ya gona ka mo e gora ke sa e hlatheng ke sa e tsebeng santse go be phekwa nkwe pheko tse pedi tsa thakadu di santse di be gona ka mo pheko tse pedi tsa phudufudu santse di be gona ka kwa santse go be le phiri ka mo ga di gona pheko tseo mo ene le ka mo go wena ka mo ga di gona ba ga moyeng phekwa nkwe le išitse kae ngwano ge di tla di tlile ke se gona ke no hwetša mokotlano o le so ke no tšeaka no o bea o le gona so a ke tsebe gore pheko ke kgaitsedi ya nkwe ba bolelang ka gona wa e tseba a ke itsebe kana dilo tse ba di bula a sankala di bula ao ba dio di la gona ka mokgwa ileng ka gona di tlogile mo di a kua di a no buala di bja di le ka mokgwa di leng ka gona ge re ba di tšiša nna ke re šetse ke le malapeng kwa ga madišana o bo o se gona ka mara la mathomo ba di tšere go nna ene ge ba di tšea be di sa feletse ke no ba no di tšea ka mokotlano a tsona ke tsebe gore ya engwe ke efe engwe ke efe nako e koko di etla go wena ya nkwe be e le gona ka mo e be e le gona yele wasa nlelebaleng wasa ke tsoša badimo wasa nlelebaleng
Mokhalabe ga se tša felela. Pheko tša Mokhalabe di timetse di šerilwe tseleng. Fela di tšere ke basadi. Mokhalabe o re ga a thoma a bolela a re kgoro ye ya gage ye bana ba gage ba tlile go ga boima gobane mo kgorong go bolailwe lesea le lebelle na le 3 weeks le le go gore ba thobotse moya wa lona ba le tšheletse selo ba le bolaile la kgola ka gare ga dipetlele. Mokhalabe o re mo kgorong ye o šele ke maoto ka lebaka la pako ya go bakišwa digagara tše. Tate mogolo wa Mokhalabe e be e le ngaka a re ngwanaka ka kua gare ga lapa a bolela ka lapa le re binang ka mogare ga lona a re go tsogile ditshele go tsogile dihlakahlakano tše kgolo a re bana ba gage ka bokana ga bona ga go ne bophelo bo bokaone gobane le o mongwe wa ngwana gage wa benganyetše kgorong tša mokgabodi moya gage ga o kgone go ka robala ke mo e le go gore malao wa gage a phatlalela. Ke kgopela re ka moka ba be mo re tle re tseneng ditabeng pheko tše ga di a felela tše go swata ditlou go swata pheko tša khudu ka mo go swata pheko ya nkwe ka mo go swata medimo ka mogare ga pheko tše. Heleingwe selo se babalabala ingwe selo se babalabala bagešo ba ga Moganedi ge e le gore le nyaka go phela batho ba ba nyakang bophelo ba bolela nnete a go tlo le thuša gore le bitše phekolo ya meropa gomme le sekatla la bolela ditaba le re mola re sepetšelete le re moremi nke ba le mo re bolele re re a ke nyake gore le golle ke tle mo re tle re sepele re šaile ditaba tše dingwe morago ke nyaka go tla mo ke bine mo ke sepele mo ke di file tharollo mmogo le gore tše ke tlabeng ke di bolela tša badimo gore le ye go di pheta le santse le di phetheuang. Ragadi o bolela nnete pheko tše di a shota pheko nkwa e tšerwe mare e tšere ke motho mosadi a go ne molato nna go tlaga ka mo ke tletše go tswela pele le kgoro ye ya ga Moganedi a ka tla go e bušetša morago. Ke ya go kgopela badimo gore pheko tše di tšerweng a ke re batho ba ba di tšereng ba di tšere ka bomo ene ba tseba gore ba go tswalela mahlatse ya bana ba kgoro ba go hlola mokgwa wa diphapano ka mogare ga kgoro go swana le ka ba timeditše ngwana wa ka mo e sale a sepetse ka 1997 a palela ko go tla ka gare ga lapa le kgono dipheko tša tate mogolo di a utswa di utswa gona ka mogare ga lapa go bontšha gore lapa le ba nyaka go bona le tswalela. Ke bone mama a emiša letsogong ko mofane gore boledi gannyane papa go lego pheko tše ke a re tsebe selo le ga di bušiwa a senge re rerišiwa selo pheko tše ba di tere nna be ke se gona ke ile tleliniking ke no kwa ke founelwa gore go ne batho ka gae ba tlišitše dipheko ebile ba rile jwala ge ke tsena ke kgoditše di le mogare ga lapa le jwala ra bitša malome ra re ba re ragadi o tlišitše dipheko malome o ganne go tla. malome o kae a bona malome ga a gona ka mo a gona senge re no thoma nka a gona re ye mahlaba badimo ba ga bommane ge bana ba šetše le malome ya bona a nnoši gomme malome re dira modiro ka lapeng la gabo gomme malome a se gona gomme go nya ditlogolo le ba bangwe ba Mokhalabe ba kgoro gona re ka tswela pele malome a se gona. Malome bo kgole bo bokae mo e leng gore ge go kgonagala ka latiwa malome a batamelatla a se golo lebaka la gore a se ka tla keng o thomile go ba le dikgagano go ba re thoma go bolela gore o santse go patediwa a thoma o ngangafala a o mana e re ka itana le ena a re botsa re tsamole o thušana le tatago le ena ge ba mmotša bana ba ba molata gore nna ke morogile o re wena o morogile ke Mokhalabe ba bafe ba kgoro ba ba ka yang ba gore kgopelela malome a kgona go tla go ba gona ka mogare ga kgoro ye gobane re ka se bereke mmereko malome a se gona le furugo ba mmeditše ba re malome tla re phasa Mokhalabe ba gešo ke kgopela ge go ne koloi e tswe e ye ga malome
ke ye go kgopela malome a gana palle ba khalabe re ba le bohlatse ba gore nnete malome ba nna o re paletše and then re tsebeng gore ge malome a re paletše re tsebeng gore re tswela pele ka mmereko jwang e tlo ba bošaedi kudu go tswela pele ka dilo malome a se gona ka mogare ga lapa malome ba re gagage a se gole papa go lebo a go iweng ka malome a re emišeng košaganyane go iwa ka malome a se gole ke nagana gore a go ye gore tšea 30 minutes ba ya go lokiša ditaba ka malome re ka sebine ka mo mogala ba ka mo a se gona re a emiša ganyane bo magolo mmereko ge re o thoma santše malome a ba le gona ya ke nagana ga botse gore mo o ka se tlhokege motho mo teng o a leng kgausi le mošate go kgausi le masepala se ke ra kua gore moremo nthometse ka tata ba tlampotsa dipalabana a ya go ba tlhatse ka gore o ka re kua pele kua di tshegiša batho di tlilo ga gona ga ka sekwane le tabatše gabotseng ga ke re tseba gabotse gore se se rena se se dirang mo le ka nabole re o lele re sepela gore o ile se lefase le ka mokaneng mpeng wa moteng wa mošate ore wa mo makhanseleng gore baagišane ke o bona malome a kwese re ya mo sepela nna le ena ga re bane nthošeng makgalayo ba barekrala a kgolo a ka tlhokega ge re sa emetše malome a ke tsebe wa le bona papa go lebo santse ke le bona se ke wa tlhogo ba le bošaedi ba re gomme mampana o re rometse ka bana bala ba gaga ba re ke bo morepe le bo mammang ba re botse dipalabalo ke nyaka le ba le nna thui ke kgopela gore re emeng ganyane pheko tše re di lesa gona so rakgadi o dule sowe koko dula sowe le re katele pheko tše a re nyake gore go be go tle go timele ye nngwe ya pheko tše a go benkeng go bagala ba go ntsa go sele gore go kgopela mogala boo ga nlete le re o gane